happy silver anniversary sa inyo at ibitaog no earning unta tanan pod na mga married couple ing anak pod unta ang ilahang situation. Gamay lang mga couple ang makasurvive sa mga ing-anang kataason nga panuigon. So congratulations, hope na dungagan pa ni God og taas pang kinabuhi o niya hatagan mo mayo pang panglawas and then maging successful ang inyong mga anak in their chosen career. I-guide pa mo, hatagan pa mo strength and courage mo overcome ang tanang trials sa inyong life. May you have more fruitful married life to come. Hello po. Happy 25th anniversary. May God bless you po, dalawa. Ning og late, happy 25th anniversary sa inyong duha. God bless you. Hello, Ante Uncle. Happy silver anniversary. God bless and congratulations. Sa una, classmate ni Lita sa high school. Happy 25th anniversary sa inyo. Unta, daghan pa mo nga anniversary ma-celebrate. Kuya, Madam, happy 25 years wedding anniversary. God bless and good health. Hello, te! Luya! Happy wedding anniversary! Unta, taas-taas pa po ang inyong pag-uban ni ate o ni kuya o sa inyong pamilya. God bless. Hi, Let! Hi, Ning! Happy wedding anniversary! Sana malaging mabuti ang inyong pagsasama. Sana happy permanente. God bless you. Happy 25th wedding anniversary. May the Lord God extend more anniversaries until good kayong dalawa. God bless and good health to both of you. Love you guys. As a couple, sa akong observation makaingon ko nga caring good sila sa each other kay labi na itong nahitabo ni Erning bitaw nga ako niyang likod si Lulit na kuyawan jud siya kaayo na nag-text dun siya dahil sa kuha yan so din akong bala dito sila kaugman nagpa-doktor na to sila mo to nga makaingon ko sa iya nga caring po si Lulit si Erning po caring po kay Lulit kay siya ba ang nagaluto og lamig na pagkaon para silang akong wish nga continue sa ilang pagka-peaceful person continue po sila sa servisyo sa Ginoo labi na sa among community sa Couples for Christ na active kay sila sa pagsugod hangtod karon. Sa akong pagkahibalo, they really live up to what Christian couple means. Nagpuyo sila nga malinawon isip sa kakupol. Ako na lang wish ninyo nga unta lahotay pamugdugay sa inyong panag-ipon as couple tay og moabot pa gyud og golden sa 50 years with your kids or mga bata. So wish you good luck and good health. Happy 25th wedding anniversary to Erning and Lolit. More power. Best wishes. Abi ko nagkupas ng atong tagsa-tagsa pagbati, nagkatamis man noon. Ya, ibis kay magkaraban ta daya. Dili na ta magdayon kay bago mo kang kasal. Ingon sila kung manok nga nagkaedad may na mo labok mo syapol. Syapol ya, sa luya ng tuhod. Bitaw ya, sis, bipitpol sa isog usa. Ug atong ibutang ang Ginoo sentro sa atong panagtiayon. Kay kanang tanan makabuti ng itong kalinaw, paghigugmaay, ug pang-imbitay sa basa-basa. Muna ang gugma. Ako lang wish sa imo nga good health, sa imo sis Lulit, sa imo po Brad Erning, more money to come, unta, magkaiusat ang tanan, unya, ang padayon ng tag-alagad sa Ginoo. Congratulations sa inyong duha. Congratulations! Congratulations niya, more power. 25 years of being together clearly indicates of having a strong and good relationship. With that, I congratulate both of you. May God bless you, more love and happiness. May the Lord see and bless both of you on your anniversary day. Hi, Ernie and Lolit, happy anniversary. Wish you good health. Many more
anniversaries, katulad nila Tatay and Inay. Have fun to everyone. Cheers! On this lovely day, may your heart beat for each other as they always have. May you together live a life of bliss. May God bless the two of you, and may your love for each other keeps growing in time. Happy anniversary, Titoy and Tita Lolit. Hello! Happy 25th wedding anniversary to Ate Lolit and Kuya Erning. We would have wanted to be there, but it's so far away. Have a good one. Everybody enjoy. Congratulations on the anniversary. Sorry we can't be there. We would have loved to have been there. Happy anniversary, Kuya and Ate. Alright, see you soon. Have fun. Bye-bye. Happy anniversary, Ernesto and Lolit. Happy